anwek pay ni aya no siyak tay in kabaybayan sinutiin nakawagan sinutin nagpagsadagan siya sinuti mang puno iliw ken karayo apay nga nagsarap ta apay nga nagamamuta nuday to'y puso ket panawam ken siya itay sagdam no iso tinagasgasan at daman sa emrik na ken kabiyag ko iturat ipaay mo kas manjak nga maituran no awan kabiyag kut sibay anwek pay ni aya no siyak tay in kabaybayan sinutiin nakawagan sinutin nagpagsadagan siya sinuti mang puno iliw ken karayo apay nga nagsarap ta apay nga nagamamuta nuday to'y puso ket panawam ken siya itay bayam no iso tinagasgasat at taman sa emrik na ken kabiyag ko iturat ipaay mo
siya ang lakuman. Taawan ngamin ilod tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikit din ag-expire tay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparit na. Napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta ipalit na. Ay nagbigaten ayan mayadayo ka, mayadayo iti napateken ka. Cellphone ta ipalit na. Ay nagbigaten ayan mayadayo ka, mayadayo iti napateken ka. Di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta ipalit na. Alinipat mo to'y aya, ay dinapnuan na darisay, natanup nga ayat ko, na'y tured mo man, asinagdan, usok ako maugawawa, napamatek mo, ayat ko, naulpi, kauna. Ayat ko, apaya, alinipat mo to'y ayat, ay dinapuan na darisay, natanup nga ayat ko, na'y tured mo man, asinaktan, usok agumaw gawawa, napamatek mo, ayat ko, naulpi, kauna. Ayat ko, awan met iti amok
asinagtan usok agumaw gawawa tapamatig mo ayak ko na ulpi kauna ayak ko apaya sawe man di nagpasula awan metitiam mo anak kuranga aapaya nga ka lang na apay apaya apay apaya ngayon ka lang na biyag ko ayak ko apaya sawe man di nagpasula awan metitiam mo anak kuranga taapaya nga ka lang na apay apaya apay apaya ngayon ka lang na biyag ko ayak ko apaya sawe man di nagpasula awan metitiam mo anak kuranga kaapaya nga ka lang na apay apaya apay apaya ngayon ka lang na Naunday apanawin na inururay ka itanbiag ko taaddakan dito'y arpad ko pudno nga tawen pudno nga ta asika o biyag ko nuamno lakuman iti linag amko nga naguuray ken ka adwalwang nagarubos gapuken ka di kan pagduduaan puso nga agpaay ken ka ikari asika iti ay ayak de pudno nga tawen pudno nga ta asika ken ti siya sapay kuman tan napudno
paay kanya adintu maruksa biyaku. Ayat mo nga inka paay kanya adintu maruksa biyaku. Ipapanaw mo, pinalubusan ka biyag ko taka sa pula. Balasiw taaw din ka nagturungan, tapno arapa abda inta matumpan. Saudi pinada aparaiso, Siyang iliwin ka inliw-liwag, surat ken tawag ti dalanta, tapno iliw tabiag kuket maet-epan. Sigalaeng biag ko di ka madanagan, kakulitan di ka ri pinanawan. Pasulisog ragsak ken ginawa inta matunuyan, aniyagat din nga ayat ti Diyos kadata, kontratam tinalpas ket nagawid ka, urnon ken planong isu tinamnama, ginawa ken ratsak di supapak na. Paraiso, sakripisyong iluwin ka inliw-liwag, surat ken tawa
kadata kontra tampi nalpas ket nagawid ka ken planom isu tinamnama ginawa ken ragsak ti supapak na ginawa ken ragsak ti supapak na ginawa ken ragsak ti supapak na. Inayat ka napudno ken natarnaw ngemin kulbong ti puso kanin ka linipatan pinilit ko nga liwliwan sa dito'y kaunggat ket tinawat ko asan ka para kanya pudno anariga iti manglipat nupay pilit ko nga iwaksi lagip mo agsudli dagiti panagtamo nga ulpit ken pait ket naimulat barukong ko kas maysa puris narigat iti mangdihan sa emptit naglabas dagiti panagim bubulsek agin gangain ka ng lipat jagman ang maiwaksi ladingit ito'y riknag ay nagrigat ti agbiag nga agmaymaysa nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangalilaw manangirurumen ken manangikulbo piliten ka nga iwaksi iti lagip ko tadi ka may kari iti
ay nagrigat tiyag-biyag nga agmay-maysa. Narigat iti manglipad sa empty naglatas, dagiti panagim bubulsek, agingga ngayon ka ng lipat. Yakman ka maiwaksi, ladingit ito'y rigna, ay nagrigat tiyag-biyag nga agmay-maysa. Narigat iti manglipad sa empty naglabas, dagiti panagim bubulsek, agingga ngayon ka ng lipat. Apay ngamin asikat sapsapuli, apay ngamin napamatinag karin, panaturog ko ay diyak payen maimasen, diyak magkain na linaon ka daytoy isip. Apay ngamin asikat sapsapuli, apay ngamin napamatinag karin, panaturog ko ay diyak payen maimasen, diyak magkain na linaon ka daytoy isip. Panagadal ko ay diyak payen maiyuno, agtatapaw akanayon panunot ko. Awalan nagkaway mangiturong daytoy puso, gutok na agkakang makam ubiyag ko.
sa binhig sakit ipalat amot ududya panagadal ko ay diyak payen maiyong agkatapaw akan na yung panunot ko awalan na kaway mangiturong daytoy puso gutot na ang kakamakam ubiyag ko gutot na ang kakamakam ubiyag ko Di manaw ka tenak imkarim a sugliananak tutnon parupusan ta dirimusin nga ayata inururay ka imnas tagsangga sa tanapa ayak tuy pusok ket nalpay nakarualiday tadi kan mauray kayat ko kumati manglipat liniw-liwak ti bagik ti arak mapay nga nung mausawanak agsumlimit panaas si kalatat ikikis na
di kan mauray. Kaya't ko kumati manglipat, liniw-liwak ti bagik di arak. Emapay nga nung mausawanak, agsulimet panaas, sikalatan ikikis na, naulilarik na. Sa tinuman ti ayan mo ita, kasya nakma, denggem asuguken ka. Sikalatan ipapatek ko, uray
ragsak daytoy kaungga, kasabong maingget santa, kasman langit arlimat riman, pitik dayti puso irkarik nain, kas kantalat samit adengge. Wen piakoy ayaten ka, sikat mang arpuso ken liwliwa, sikat bitwen nga ingget ranyag na,
Asublienta ni aya, asublienta ni ragragsa, di mo man itulong nga agsinat dalan ka, bay amon napalabas, bay amon takinaranggas, ta isut lapet ta ayan, nabayagin a tiyempo, numarik ng lakuman, panagtuon daytoy na, anyan nga iliko ken ka, aldaw rabi jag makaid na. Bay amon napalabas, bay amon takinaranggas, ta isut lapet ta ayan, itinabayagin a tiyempo, numarik ng lakuman, panagtuon daytoy rikna, anyan nga iliko ken ka, aldaw rabi jag makaid na, bay amon napalabas, bay amon takinaranggas, ta isut lapet ta ayan, nabayagin a tiyempo, bay amon napalabas.
Tuy pusok kenday tuy panunod di kanto mapunas tungpal tuy biyag ket di mundo kumaigalang tuy ayat kuken ka segmet tenday tuy biyag sipot inayat mo nalupoy a puso wen inoran oras anaragsaka tanay ayat mo isuti karayo nasam iti agbiag sikat agkat dito'y denak dito'y denak sa uray no narigat agkayo dagiti dakula babaen panagsalukag nirampay masagara sungken na palaus na iliw ikarigatan nga iliw-liwag agsapulak iti kapatang telepono wenno webcam ngem anyang tadi may papas kaya kalata makita sakday tarupang anaamo makailiw uunay awan sa bahiya pamuspusan
pasamak aldaw kaagtang dito'y sibay umdas kung na mapunas iliw adi agsarkay. Namin kaya't kuha magunod tinapintas sa masakbayan pagsayaatan iti pamilya awan to niti problema pay ano sa puray no narigat at kayo dagiti dakulat babaeng panagsalukab nirang ay masagarap sungken na palaos nga iliw ikarigatan nga iliw-liwan agsapulak iti kapatan telepono wenno webcam ngem anyan ta di maipapas kaya kalata makita tapno apurusat kay tarupam anaamo akailiw kukunay awan sa bali pamuspusan arapaapek dagiti pasamak aldaw kaagtang dito'y sibay umdas kung na mapunas iliw adi agsarkay aldaw kaagtang dito'y sibay umdas kung na mapunas iliw adi
Kaya't ko kung mati manglipat, niniw
suliwak ti bagik ti arak. Mapay nga nung mausawan na agsumlimit pa na